Мэҥэ Хаҥалас улууһа саха омуга туспа тыллаах, культуралаах, хаһаайыстыбалаах омук буолбут сиригэр киирэр. Манна уон төрдүс, уон алтыс үйэлэргэ Кулун Атах археологическай культуратын дьоно бастакы сахалар олорбуттара. Манна былыр-былыргаттан олоҥхоһут, сэһэнньит, ырыаһыт бөҕө уутуйан үөскээбит дойдутунан буолар. Саха сирин киэҥ киэлитигэр тиийэ аатырбыт сураҕырбыт, саха норуотугар бүтүннүүтүгэр биллибит улуу олоҥхоһут Иннокентий Иванович Бурнашов тоҥ суорун айар талаана чахчы да күөл кырыстан тылыллан, сайдан тахсыбыта. Иннокентий Иванович Бурнашов тоҥ суорун сурукка-бичиккэ киирбитинэн 1868 сыл Улуу Добдурҕа саҕана алтынньыга Мэҥэ улууһун Тараҕай нэһилиэгэр Уччу саҕатын Халдьаҥа ийэтин уустарыгар төрөөбүтэ. Олус кыра иринньэх оҕо бэйэтэ онто ааһан, бэйэтин кыанар кытыгырас буола улаатан, 14 сааһыгар нэһилиэгин иһигэр атах оонньуутугар кими да тутуһуннарбат буолбута. Уолан сааһыгар түөрт миэтэрэни кылыйара. Сааһын ситэригэр үрдүк уҥуохтаах, биир миэтэрэ 84 сантиметр уһуннаах кус быһый ат бөҕө эр бэрдэ буолбута. Иннокентий Иванович 20 сааһыгар Тараҕай нэһилиэгин Слепцовтар кыыстарын Марина Алексеевнаны кэргэн ылан, Уорҕа диэн алааска дьиэ-уот туттан олорбуттара. Тоҥ суорун үс кыыс, биир уол оҕолордоох. Оҕолор улаатан баран тус-туспа ыал буолбуттара. Тоҥ суорун 18 сиэннээх, элбэх хос сиэннээх, билигин киниттэн төрүттэммит 68 киһи баар. Ол курдук күн бүгүн Тараҕай нэһилиэгэр олорор Тоҥ Суорун сиэнэ 87 саастаах нэһилиэк ытык кырдьаҕаһа, үлэ бэтэрээнэ Иван Филиппович Сосин эһэтин туһунан ахтан санаатын үллэстэр. Уопсайынан оҕонньор ыллыы туойар буоланнар дьоннор үчүгэйдик көрөллөр, ытыктыыллар этэ. Ханна барда да барыта оҕонньор ыҥырыыга сылдьар. Холобур, Табаҕаттан биһиэхэ Моорукка Субалаҕа кэллэҕинэ биир оннук ыал быдьаһа-быдьаһа дөксө барбатаҕа барбатах ыаллара хомойо хаалар аатыраллар. Оҕонньору биһи ыҥырбыппыт да биһититтэн быдьаан ол ыаллары ыҥыран илдьэ бара хааллылар диэн. Ону ол оҕонньор остуоруйалыыр, оҕолорго туспа остуоруйалыыр, улахан дьоҥҥо туспа сэһэн, туспа ырыа-тойук буолар. Ордук. Ону ол кэпсээни сиэрин-туомун толорон киһи, оҕо, дьон-сэргэ өйдүүр гына лоп-бааччы саҥаран кэпсиир эбит. Ол иһин онон дьиэтигэр оҕолоро хаалаллар, кэргэнэ эрдэ өлбүт, онон дьадьаҥы киһи буолбут, аҕыйах сүөһүлээхтэр үһү, ону оҕолор көрөллөр үһү. Мин ийэм кини оҕото, онон астара иҥиннэрэ аҕыйаатаҕына быстаары гыннахтарына оҕонньор билэр дьонноругар баран һээкэйи үлэлээн-хамсаан ыллаан-туойан ас аҕалар үһү кэһии инньэ гыннарар эрэ үөрүү-көтүү дьэ ол киэһэ дьоро киэһэ буолар үһү ол ыалга эһэбит сотору-сотору биһиэхэ кэлэр этэ. Ол бу ыалларга сылдьан ыллаан-туойан, олоҥхолоон, остуоруйалаан ыалга сылдьан кэллим диэн ыаллар эт биэрбиттэрэ диэн эт аҕалан биэрэр биһиэхэ. Ийэбит биһи аҕабыт элбэх оҕолоох буоланнар дьадьаҥылар, ол иһин ону билэр эһэбит. Ону кэлэ-бара эт быраҕан биэрэр. Ол ону биһиги үөрүү-көтүү остуол тула тоҥ эти эчийэһин диэнигин диэн баар буолааччы этэ. Ону астынабыт даҕаны онно үөрэ үөрүү-көтүү буолар. Оҕонньор күлэ-күлэ ону-маны дьиибэни хаҥара-хаҥара дьэ биһигитини аһаталыыр. Улахан киһи этэ. Улахан сарыннаах, улахан көҕүстээх, илиитэ улахан модьу тарбахтардаах. Эһэм тоҥ суорун хаҥыл аттары сыһытар ураты дьарыктааҕа. Кыаттарбатах айаас аты мин айааһыыр этим, хойут да сааһым тухары ат тойоно буола сылдьыбытым. Күндүл хаҥыл барыта дьэ миэхэ сымныыр этэ диэн, бэйэтин олоҕун кэпсээнигэр ахтара диэн Иван Филиппович кэпсиир. Кини куруутун ат айааһыырын, ахсым-дохсум аты көлүйэрин сөбүлүүр идэлээҕэ. Ол иһин ат тойоно диэн ааттаан дьоннор куруук киниэхэ кыайтарбатах кырдьаҕас атыыр сылгылары сыаркаҕа көлүйэргэ үөрэттэрэргэ көрдөһөллөр этэ. Ону оҕонньор ылынан аты айааһаан сыаркаҕа көлүйэр гына үөрэтэн биэрэрэ дьоҥҥо. Ини сылгыны көҕүлүттэн тутан умса баттаан бэйэтин күүһүнэн төбөтүн хайа баҕарар өрө тардан аллара баттаан бас быатын кэтэрдэр ол оннук кыайа тутар киһиэхэ сылгы бэринэн утарыласпат ытырбат охсубат буолар идэлээх үһү. Тоҥ Суорун оҕо да, эдэр да сааһыгар бэрт элбэх олоҥхоһут толоруутун истэн, олоҥхолуур идэҕэ уһуллан үөрэнэн барбыта. Олоҥхо остуоруйа кэнниттэн ордук күүстээх жанра былыргы сэһэннэр буолаллар. Былыргы олох-дьаһах быһыы-майгы сиэр-туом чааһын Тоҥ Суорун үчүгэйдик билэр, онон кинини кытта сэһэргэспит дьон ахтыыларынан ааспыт үйэни илэ көрөр курдук анаарара. Тоҥ Суорун өссө ырыаһытынан, алгысчытынан биллэр. Кини өйдөөх буолан барыны бары толкуйдаабыт, тойоннообут, үксүн дьүүлүн дьүүллээн, уурааҕын ууран сылдьар киһи үчүгэйи-куһаҕаны былыргыттан тэҥнээн көрөр, көрбүтүн-истибитин барытын түмүктээн өйдөөн кэбиһэр. Онтукатын ырыатыгар сүбэ-балта курдук тылларынан хоһуйара. Тоҥ Суорун аан бастакы олоҥхотун Сылгы уола Дыырай бухатыыры 34 саастааҕар ыаллыы сытар Холгума нэһилиэгэр Сүөдэр Колесов диэн ыалга хоно сытан иһитиннэрбит. Дьиэлээхтэр уонна онно баар бары хоноһолор кэрэхсээн, хайҕаан, олоҥхолуур идэтин салгыы сайыннарарыгар алҕаабыттар. Онтон ыла Тоҥ Суорун дьоҥҥо-сэргэҕэ киэҥник биллэн, аата арбанан, сураҕа соноон барбыт. Сөбүлүүр, кэрэхсиир олоҥхолорун бэйэтин репертуарыгар киллэрэр үгэстэммит. Тыл үөрэхтээҕэ Георгий Устинович Эргис суруйарынан, олоҥхоһут Тоҥ Суорун уопсайа уон олоҥхону бэйэтин репертуарыгар киллэрбит. Тоҥ Суорун былыргылыы тыллаах-өстөөх, чиҥ-чаҥ номохтоох кырдьаҕас олоҥхоһут буолар. Олоҥхотугар Тоҥ Суорун ордук толорутук олоҥхо сирин-дойдутун, аллараалары-үөһэлэри ситэрэн кэпсиир идэлээх уонна үөһэ айыылары, аллараа абааһылары сиһилии билэр. Бу олоҥхолор саха былыргы историятын, мифологиятын үөрэтэр аналлаахтар. Маны тэҥинэн кини олоҥхолорун тыла былыргы өбүгэлэрбит саҥаларынан буолан, ордук тылы үөрэтэргэ эмиэ улахан суолталаахтар. Уус-уран тылын баайа, уобарастарын кэрэтэ биир туспа суол диэн Георгий Устинович Эргис бэрт үрдүк сыанабылы биэрбитэ. Тоҥ Суорун Сылгы уола Дыырай бухатыыр олоҥхотун сюжета уратытынан, баай ис хоһоонунан, остуоруйа матыыптара туттуллубуттарынан, ойуулуур-дьүһүннүүр тыл эгэлгэтэ көстөн ааһарынан биир биһирэмнээх бастыҥ олоҥхо буолар. Тоҥ Суорун бары өттүнэн дэгиттэр талааннаах киһи этэ. Кини остуоруйаһыт бэрдэ, нуучча остуоруйаларын уу сахалыы хоһоонунан кутан-симэн кэпсиирэ биллэр. Тоҥ Суоруннуун бииргэ үлэлээбит Георгий Устинович Эргис кинини сээркээн сэһэнньит быһыытынан ураты талааннааҕын эмиэ чорботор. Былыргы олоҕу-дьаһаҕы, быһыыны-майгыны, абыычайы оҕонньор үчүгэйдик билэрэ. Ол курдук Тоҥ Суорун номоҕон баай икки эт-уос эллэй иккини бэйэтэ илэ билбит-көрбүт курдук бу баардыы кэпсиирэ үһү. Дыгын үйэтин туһунан сэһэннэри ааҕан билэрэ. Мэҥэ улууһун былыргытын эмиэ бэркэ билбэхтэһэр эбит. Тоҥ Суорун норуот ырыаһытын быһыытынан бэлиэ суолу хаалларбыта. Туох ханнык иннинэ кини сиэр-туом үгэстэрин дэгиттэр билэрин бэлиэтиэх кэриҥнээхпит. Ордук кини былыргы алгыстары бары силигин ситэрэн толороро биллэр. Олоҥхоһут олорон ааспыт кэмэ уон тохсус үйэ бастакы аҥаарыгар сөп түбэһэр. Оччотооҕу кэм араллааннаах, аймалҕаннаах кэмнэрин кини олоҥхоһут быһыытынан дьоҥҥо-сэргэҕэ киэҥник биллиитэ, итиэннэ олоҥхо ханнык баҕарар кэрдиис кэмҥэ баайыттан-дьадаҥытыттан тутулуга суох киһиэхэ дириҥник дьайар дьикти күүһэ этэҥҥэ туораппыта диэн бэлиэтиир тоҕоостоох. Биллэрин курдук, уон тохсус үйэ иккис аҥаарыгар Саха сиригэр сүөһүнэн-сылгынан, атыынан-эргиэнинэн байбыт саха баайдарын ахсаана биллэ биллибитэ. Онон аһыыр-таҥнар инниттэн идэ-дьарык оҥостон, нэһилиэктэри, улуустары кэрийэ сылдьан олоҥхолооһун олоҥхо эйгэтин кэҥэппитэ. Олоҥхо сайдан-тэнийэн барыытыгар төрүөт буолбута. Тоҥ Суорун сүүрбэһис үйэ саҥатынааҕы дэгиттэр талааннаах айар дьоҕурдаах киһитэ. Кини уһулуччулаах олоҥхоһут, остуоруйаһыт, биллэр-көстөр сэһэнньит, ырыаһыт-тойуксут уонна алгысчыт. Аҕа дойду сэриитин кэмигэр Тоҥ Суоруну СССР суруйааччыларын союһун чилиэнинэн ылбыттара. Ити уһулуччулаах олоҥхоһут, сэһэнньит, остуоруйаһыт, ырыаһыт айар үлэтин сөптөөх сыанабыла этэ. Улуу олоҥхоһут утума салҕанар. Ол курдук Тоҥ Суорун хос сиэнэ, худуоһунньук, мас ууһа, Олоҥхо театрын артыыһа Николай Егорович Баишев хос эһээтин, Тоҥ Суорун аатын үйэтитэр туһугар бэйэтэ туһунан көрүүлэрдээх, тумус санаалардаах. Саха биир саарына буолар. Кини хос эһэтиттэн бэриһиннэрбит көстөр дьүһүнүнэн, олоҥхо бухатыырыныы бөдөҥ-садаҥ уҥуохтаах, чөллөркөй баай кылыһахтаах куолаһынан дьоҥҥо-сэргэҕэ кэрэхсэтэр. Кини хос эһээтин Сылгы уола Дыырай бухатыыр олоҥхотун сөбүлээн толорор. Кини олоҥхо алыптаах дорҕоонун Францияҕа тиийэ доллоһута дьиэрэппит талааннаах тойуксут. Ийэм эһэтин туһунан миэхэ олох кэпсээбэт этэ. Ити бу тоҥсоруҥ хос сиэнэ буоларбын гуманитарный институт үлэһиттэрэ чуолаан ким Баһылай Баһылайович Илларионов этэн турар. Ол бу эн тоҥсоруҥ сиэнэ эбиккин, дьэ ыллыы туойа дьэ киһи эбиккин бэлэмҥин, онон бу эн эһэн бу хос эһэҕит тугун дьэ билиэххин наада диэн. Аны туран биир кэпсээни урут оҕо сылдьан сылдьан истибитим, ол өссө эһэм буоларын билбэккэ сылдьабын аймахпыт Өлөчөйгө сылдьан истибитим. Онно ол туохха киис тиэрбиккэ Боссоойко диэн киһи кэлэн сэриилээх Амма диэки түһэн испиттэр. Кыһыллартан куотан диэн. Онно ол түһэн иһэннэр киис тиэрбиккэ тохтоон олордохторуна бу тоҥ суоруҥ аймахтарыгар киис тиэрбиккэ тиийэ сылдьыбыт кэмнээх. Ол киэһэ дьэ ол баар хураҕын истэн Боссоойко хаалаа дьоннору ыытан дьэ ыҥыттаран аҕалар. Ол аҕалан бу кыахтаах тэтиэнэх хаһы дииллэр, онон боруобалаһан көрүөххэ сэрии диэн сэрии киһи өлөн да хаалар түгэннэрдээх ону буолар онон дьэ бу дьоммутугар кэлбитигэр дьэ тардыһан күрэстэһэн көрдөрүөх диэн. Инньэ диэннэр дьэ бу күрэхтэрэ буоллаҕына өтүү быанан харыларыгар эринэн баран тардыһыы. Мас тардыһыыта буотах. Ону ол өтүү баанан баран ампаар иһигэр таһыгар олорон ампаар боруоҕуттан тэбинэн олорон тардыспыттар. Ону дьон элбэх буолан оҕолору киллэрбэккэлэр оҕолор ампаар үрдүгэр тахханнар ампаар чарапчытыга сытан эрэ таҥнары сытан көрбүт. Ол онно тардыһыыларын күүһүттэн ампаар олох өрө лиһигирээн олорор онно биһир нэһиилэ тутуһан сыппыппыт диэн кэпсииллэр эбит хэптэ. Инньэ гынан ол оннук тардыалаһа олордохторуна быаларын быһа баран саата өһүн курдук пас гына түспүттэ иккиэн эргичис кулҕачыс гынан тура түспүттэ. Дьэ ол кэнниттэн ол Босаайка дьэ кырдьык сахаҕа иһин тэтиэнэх киһи сылдьар эбиккин диэн хайҕаабыт үһү. Уонна бу кэлэр ыччаттарын кэнчээри дьонноругар бэйэҥ курдук эмиэ тэтиэнэх дьоннор баар буоллуннар диэн өссө алгыс тылын этэн бардым. Биһиги бу тайҕа быыһыгар олорор мас сахалары диэн аатырар дьон буоллахпыт, ону инньэ маһы эмиэ хамсатыахтаахпыт. Ол иһин маска эмиэ скульптор курдук эмиэ үлэлэһэбин. Бу бу бастакы худуоһунньукпут Романов Игин оҥорбут мэтириэтин көрдөххө дьон бары этэр ити олох хаатыска курдук дьүһүйэн түһэрбит диэн олох бэйэтинэн оҥорбут диэн хаатыскатын даҕаны бу тыыннаах түспэ хаатыскатын ол уруһуйтан атыны билбэт этим онтон эмискэ баҕайы биир кэмҥэ ити утары олорор хаатыската таххан кэлбитэ хантан булан ылбыттарын билбэппин оттон ону көрдөххө дьэ кырдьык майгынныыр эбит Онутун уһун субурхай муруннаах, улахан уҥуохтаах. Кини кыыһа Ольга диэн мин ийэм ийэтэ эбэм. Ол бу Моорук суолаҕа суолатыгар Дьөгүөрэ Гаврилий Васильевич диэн Моччох уус диэн тимир ууһа. Ол киһи ойох ылан ытан күтүөт буолбут тоҥсуоруҥҥа. Онтон мин ийэм уонна ити Сүөкүччэ диэн Тиэлиигэ олорбута өр кэмнэргэ ол эдьиийим иккиэ буолан төрөөбүттэр. 1987 сылтан киирбит буоламмын бу тойуктары, алгыстары билэр этим уонна олоҥхоттон кыра Наараттан бухатыыр образтарын толорор этим. Инньэ гынан бухатыыр образтарын толорон сылдьаммын олоҥхо ис дьиҥин билээрибин бу олоҥхо хайдах хара бастакыттан хаҕаланарын толоруохпун баҕарар буолан барбытым. Онно киһи таттаран да барар буолар эбит. Аан дойдуга ананан үөскээбит аҕыс салаалаах аал луук мас барахсан өрө үүнэн сандааран тахсыбыта баар эбит. Бу мас аналлаах иччитэ эмиин кэрэтигэр дылы былтас гына түһэн баран саманнык саҥалаах-иҥэлээх буола турбута эбитэ үһү. Олоҥхо умсулҕаннаах суолунан олоҥхоһут, ырыаһыт, сэһэнньит, СССР суруйааччыларын союһун чилиэнэ Иннокентий Иванович Бурнашов тоҥ суорун 145 сылыгар анаммыт бэлиэ даатаҕанаан Тараҕай нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ бүттүүн турунан сыл устата нэһилиэккэ итиэннэ улуус таһымыгар үгүс тэрээһиннэри, ыһыахтары тэрийдэ. Көхсүттэн тэһииннээх көмүскэ санаалаах күнүм ууһум дьонноро нөрүөн нөргүй буолуохтун. Хатан Тэмиэрийэ, Дьаҕыллаа Дьабадьы, Чууччукуламаан, Аануххан Тойох Мөһүккэ, Үөр-көт, Күлүм Аллай, Мичик Аллай. Ытык-мааны Тараҕайбыт нэһилиэгин Уол Табаҕа бөһүөлэгин олохтоохторо, ытык кырдьаҕастара, биир үөлээннээхтэрбит, ыччаттарбыт, оҕолорбут бүгүн бу биһиги Тараҕай нэһилиэгэр юбилейдаах саха норуотугар ааттарын ааттаппыт, саха норуотугар уонна историята киирбит ааттаах-суоллаах биир дойдулаахтарбыт Тоҥ Суорун Амынньыкы Уус Уйбаан Арбита юбилейдарыгар аналлаах уонна нэһилиэкпит 245 төрүттэммитэ 245 сылыгар аналлаах бу юбилейдаах ыһыахха мустубуппутунан ититик истиҥник тус бэйэм ааппыттан оройуон салалтатын аатыттан оройуон Советын депутаттарын ааттарыттан эҕэрдэбин тиэрдэппин көҥүллээҥ. Тоҥ Суорун үтүө аатын үйэтитэр сыалтан, кини айымньылаах, ол эрэн чэпчэкитэ суох олоҕун киэҥ эйгэҕэ сырдатар сыалтан, кини айан, олоҥхолоон, сэһэргээн, ыллаан-туойан хаалларбыт айымньыларын киһи аймах киэҥ билиитигэр таһаарар.